atua le tama, le atua le alo, o le atua le ngangsa. Ngai ia e whamanu atu I le alii. O mea umafoi o te tonu I a TAU ia whamanu I lona suafu Paia. Lo ngai ia e whamanu atu I le alii. Au afoi nei ngalo se mea tasi o ana mea alofa. Le lalolangi umai I o tau ala langa atu I le alii. Le nu'ue I o tau whanene atu I lona suafu MAMALU. Au wae le lei lava le alii e whaavavau lava lona alofa. Wa o mauti noa le nei lava mea, o le atua na amataina le galuega lelei tutonu ia te outou. E wha ato o toina I lama ia, e o atu lama I le aso o Iesu Keriso. O le tatalo le nganga Paia. Le atua e lo mātou tamā silisili ese. O le AFIOAGA manu maalama iai manuia o tangata whātuatua. Wa mātou sauni mo le TAPUA'I o LENEI AULOTU o le ATUNU'U ma TA'UA. Wa mātou te talo e ala ilo wanganga whatasi mai. Fesoa soani mai whaapaieina le TAPUA'I le ATUNU'U. Ia tonu malelei o mātou loto I lau fia. Saunia I mātou e vivi'i. Saunia I mātou e whaitau le tusipaia ma ua fionga ma whaalongo I lo wao mai. Ina ia mātou langona pēa lo whetala I mai tamai whaapaia la mātou TAPUA'I. Whaamanuia I mātou umanei taito tasi. Ua mātou wole ma te talo no Iesu le ali ma le whaola. Amene. O le a tātou vivi'i, ma pepese I le atua le vi'i ngai lima. Le ali ie, le atuae, le whai mea e mawhai. Au ngā luenga I lelei, mātou te o whai. E lima le vi'i ngau le atua. O le a tātou pepese ma vivi'i ai. Te alia, te atua, le koe
te tai o tau finagalo mo tātou loto. A tātou whasifo whātasi i lomo tātou atua. Tātou ifo matalo. Le atua e o mea uma. Le au talai atasi lawa o lau o fio o le ola. O lau lawa fio o tu fungsila o fōwhanga lasi. O lau o fio le vāi e mata. Ao mea le o mawhai o nei loa o mātou mata. Ma mea uma o mātou vāivāi ai. Whāli ai. Lo mamalu ma lo lava silisili esi. Le a fuafua poto. Au lava ngā luenga i mātou. Tangata malona ngana. Tangata malona fo i TAUNU'U. Awana o lau o fio lava e to tasi e sila fiena. Tangata marfunga ele lo mātou mtai sili. Puna vai o le ola toe fuata ina ona lo lava mātai sau sili. O le vani manimo. O le lai papula malosi. Whātasi ai o whitu mal masina. Ua oni maa papula lo mātou tuma. Malam la mai po ngisa. O mātou ilo e ngatete le moana. Malona lo loto ilo mamalu. Au whalinga wa ai lo mātou mtai. O lo lava mātai sau sili. Whālata atu lava lo mātou mtai lo mamalu mai vi'i ma MOMOLI whata. Taulanga whata wao mawhai e so mātou VAIVＡI. On siti on whaleo ina ia sula ai le tele o lo wang LENEI 5 tai mai. Taulanga mai malolonga ina uaulitia whanunga LENEI. Pupulo mātou mata ina ua whaivavenga o lau fio. Ala usu le tangata mpulupulu i lona malosi. Savali on fuafuanga mamana tunatu i on tiute. Wha moe lava i manuia whanau ainga. A putiputi e ngaluenga o na 5. E mafua ina wanga lele mai o lau fio tangata. Tangata nā lau fio lo mātutama. O mātou iloa le alofa mai o lau fio. Le alofa i le mafua ina o mātou wala lofa atu. Aino wa e mua i alofa mai lava tangata sa fuafuatasi e lau fio ma lamtanga. Tini TAUNU'U malmanuia F.E.S le nā vaiaso. Tau mawhai mai ai lo ATUNU'U ma lau whanau. Toe fuata ina lo ATUNU'U ona lo alofa mai pea. Whaitawina ai aso tangata ina watofa ina. Au mātou iloa ai le ali ia e mau o lau fio i o mātou wala uma e sawa wali ai. Tele ma faufaunga i le loto tangata. Ao lau o fio e pule me uma e o yaso o whaafuloa. Le alofa e TAPUA'I me SILISILI mo lo mātou ola. E o lava o lewa le ali ia o mātou iloa. E nā te le lulu saito, pēsa te sele ino foi. Ai whawhanga ina lava e lau fio. Loa lofa o mao ona. Ai whiwhiri ma tofu ma lia ai tangata. I le lasi o wha mni ang tufa mai pēa i aso ma. Whasi tofo mai loa e tangata o whaalumanga uma o melele o saunia mo tangata sa iriri. Au tangata le nā wāmana i o nā aso e lau fio lo mātou tama. Loa lofa, whaalotu te tele nai mātou, whaama ite en whaawaunga luenga lei, ina i mawhai o na manuia pēa sa moa, masi o mātou atunu. Whai e mtaulanga le ola o whanatu lo mātou tama. A se meri sua malie, le mātou pepese ai le telo lo walofa. Ai pēna nea ea se taulanga whaftai e mai o mātou laungutu ang sala
ma le ola pispisia lo mātou mtaisiri. E ui lava ile nā whātau waa mō mātou tangata vaivai. Lea li e ti e pe lava whaftai o le pese malvi inga e mātou te pe pese ai mai o mātou la mutu. Ina ia vi ia tasi lau o fio le tūtama. Whaftai a tangata wai whavaulo whamauni. Tali la tangata whatuatua ono le alo whatele. Lo alofa le mawhai ono fuatia i so mātou watamai. Mātou iloa ele le mālilie o mātou loto. Peitai e te whapalpale ma e anga le mai lava. Sa i lava i toftofonga. Au lu ia i le ola whamalosia. Whamanuia pea solonga leia le ali ie sa moe lua maun tangata nuu. O la whainga malo, manuia ala ngā luenga i so se whata, whaftai tele lo mātou mtai. Alofa mai pea o tau ainga mana tunu mamao, whasoa mai lava pea mo i mātou i so se awala. Whaftai le tai ala e longo whapuia li i mo so mātou manuia, ma tapsa ai tangata sa i li atu e ala i au whiong paia. Tau tau lua lava la mātou vaivai na ia sa o la mātou whitwhiringa whai i aso uma. Le mafuta mai o longang paia. Ar whaftai siri le ali ie ono lo tūmua pea o lau o fio i lau teitei ngalofa. Wale tu saunoina tangata lo mātou tamaa. Le alofa na sa ini mai ai o lau o fio tangata sala. Le ali e tau ina malia i o fonga. Se vi inga, se pese, se leo whaftai i lau o fio. Mai lau whanau whatutua ma lau ATUNU'U Samoa. Le atua lo whai. O mai lava o lau alu pele i mātui loa ona. Whamomua o lau o fio i o mātu loto. Ona whapopo nina mai lea o isi mea lelei uma le ola tam whai. La lata i o papa loa ma le loto maulalo lava leli. E ole atu lava, ina se mtala mai a senga o lau tufa leli e, ma au whaunianga ni o mātou manu iai. Awa el te mālofa, se e whamanuia mai lava, i lau ATUNU'U Samoa, malalat li fonga i lau fio. Taita infa tumtumunga na tutofi e lau fio lo mātou tai. E sa whauina te mao le ATUNU'U na ia tū le foe e ase manuia o le ATUNU'U malana whainga malo. Whamanuia i te mamtina o whawholoa i lo walofa. Lo mātou, lo latou tūmumusu i manuia ai whaiva mātou te whenga ia. Le tāwhai i so se whata lo mātou mtai o lo ngona ai lo suafa, fola ai lo walofa, i anga lei ai i le ngaluenga fola. Mana le upo le ola i lau o fio le ali e. Se ianga le lei lava whawhali tuluia. Whai ngā nuu mar whasalafa i tangata uma. Ia o lava ina ia. Toto te tele o lau tufa le ali e. Whatasi e mane mātou ainga whanau lo mātou mtai. Fua ina mai lava e lau o fio i vea mo mātou tofi. Mantua sa mo i sifo, maon taitai molan fo i whainga malo. Whatase i malo uma o alo lofa mai a Samoa. Talo loa i o lau whanau ma le ATUNU'U, i so se tuli mano nei la langi le li e, se iang le lei lava lo mātou tama. Fe so ani mai lava, le maa ale o le ola o fo nātu le li e sila fia lava. Ngā wa i o mātou loto ina i ola whengale ngale ai. Tupu pea o mātou TAIAO ma so mātou malosi. Mawhai ai ono ao ngā mwha malosi e atia e pea mea lele. Mātou langona le ali ie o nā nganga atu i lau o fio i teimi uma. Na nea i o fufonga alofa la mātou ola finfinau. Mō mea lelei ma mātou malolosi ai e tauivi pea. Wha ato toa lo mātou tamā,
whaatotoa mai pea so mātou tau whai I lau ngā luenga. Le atuanga lei. O mātou lo o mātou. O tangata ngasala. A tau o mātou o salama le loto salamo. Loto salamo wha maoni atu I lau fio. Ona liu mai leo fufonga lofa mai e whaafonga ina lo mātou ai o atu. A lilo ea I se mawhai o mātou ang salama le anga uma. E le ai lawa so mātou a mea tonu. Le ai fo ise le lei. Woni au ne vale le mātou uma I oluma. Le ali e tau tino lava na whano lava I amatanga le ala. Amatanga nei tau sanga mātou wala ona o le whatu tu e titi. Solo muri ngofie I lui tau whai ngofie o lolanga. Musu maalo I mea whatau waa e tau whaama tau mai. Ma mao lava mar wha maoni le mātou walawina. O lea fo I le pongai e wha tae lunga ai le mātou wola ngā rurue. Ngalo lava tangata. I so se wha lau to awhai I o mātou luma. E tupu pea wha moe me ola. Pea mātou loa ono tau la tasi lau fio le ola wha tuatu atu. Tu sau noa lava o mātou ngā luenga. Ai alon malu o paolo o Paia. Ma le tutu ma mao. Ai o puno wa I pea isi mwha malosi. A wha peo VAIVＡI le alolo fatu. A whai lawa VAIVAI le ofo ina e whai mesiri mo isi. A whai lawa pongi sa mata I whai o le amia tonu. A whai lawa whatamala le whatonu ma le AOA I atu. A whai o malosi le whapalpala ma le whatutu ngata. Se ia lofo mai lava ma whamangalo mai I MATOU. Whamangalo e a mata mai a MATOU tai se ia o lava ia I MATOU uma manai o MATOU whanawiti. A vea pele man malo Yesu le oti matunga mau. Whai ma atoanga au le TAUNU'u le alofa o la wafio e mangalo ai le tangata se so o I le oruma. Ia whaalongo le poto le ali ie. Whaalongo mtau whimau. No fo amu I loto le ali ie. Lo ATUNU'u ma lau whanau. Awa o mai o lau wafio e ala I o whiong Paia. Tau tai mai ale ali ia I whaiva manafa ni vas fou a mātou SAUNIGA. Au li tia pēa lau fio le VAIVAI ma li tau mwhai. Te lia pēa I mātou umalo mātou tama. Ona lo walo. Ma lo walo whai le uma. Mātou talo le ali ia. Awa o mai pēa lau fio mo I mātou. Pēna o lo walo pēle Yesu ke wiso. Le te talo. Nei AOA I onso. Lo mātou te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finagalo lalo. Pēn whaia. Ia e fo mai te mātou. Las ne mātou me ai tamunas. Ia e fo mangalo. Te mātou I tau ang sapa. Pēn mātou fo. Wha mangalo natu. Ia e wang lang mai te mātou. Au foi te ina I mātou whāsoso. E la vea mātou a lea. Wai on malo malmana. Ato man vi inga e whāwaula. Amen.
Tātou te mori whātasi le vi inga i le atua. Pese se laus futolu. Se laus futolu. Tātou te pese whātasi ai. O le whaitauina o le tusi Paia, o le tusi filifilia mo i le whengai i tuai. Tusi o whaamasino i le matau pue lua, tātou whaitau e amata i le whai upo e ono, whaangata mai le whai upo e se fulu ma le lima. Whaamasino i lona matau pue lua, amata ona whaitau whelafoi mai le whai upo e ono, e whaangata i le whai upo e se fulu ma le lima. Whaafafonga maia i e fionga a leli. Sa TAPUA'I i o sua le nue o, ona oai leo le whanaunga Israelu e taitasi i lona tofi, e whai mo lātou le nuu. Ua oti o sua le atali o nuno le au na le alii.
Ua tasi le se lau ma le se fulo o tausanga o lona ola. Ua whaopopo ina atu foi o lea tūpulanga uma i o lātou tama. Ua mawai lātou. O na TAPUA'I leo le tasi tūpulanga o ena leilo le alii. Maana ngā luenga na ia whaia mo Israelu. Ua lātou tu'ua le alii le atua o lātou tama. O lena au maia i lātou nei le nuu ai kupito. A ua lātou muli muli atu i atua ese. O atua o nuu ua vangavangai i ate i lātou. Ua lātou wifofo i ai. Ma lātou wha ono ai i le alii. O na tupu tele ai leo le toa sao le alii a Israelu. Ua ia tu ina atu i lātou i lima o e vete mea. O e na vetea a lātou mea. Ua tu ina atu fo i lātou i lima o e vangavangai mai. Ua ita i ate i lātou. Ua lātou le to i mawhai o na tutu atu i luma o e ua ita i ate i lātou. O mea o mafoina lātou o iai. Sa iai le a ao le alii i a leangai i lātou. E pe o na whetalai mai ai o le alii. E pe o na tau foi o le alii i ate i lātou. Na pua ngā tele i na ai i lātou. Mai le whengai ngufou o le tusi whaitau o whaasino mo le nei aso. Tusi a Paulo i le kālesia i Filipi i lona ulua i mataupu. Tātou whaitau whelawhalafoa i le whaiupu e tolu. E whaangata i le sifuru malitasi. Filipi i lona mataupu mua. Whaiupu e tolu i le sifuru malitasi. Tātou di toi whaitau whelawhua i ai. O te whawhetai atu i lo watua i o manatu uma i ate o tau. Ona o lo tau mafuta whatasi i la le tala lelei. Talu mai le ulua i aso. Ua o mai le aso nei. Ua te tau ona o manatu whapea i ate o tau uma. A wā ua te wina o tau lo loto. Ina ua tātou a wai whatasi mā o i lea lofa tūnoa. A o nono ti au ma o tū antu e wha mao nia le tala lelei. O lau tatalo fo ile nei. Ia whaatupu tele ina pia lava loutou o lofa, male i loa lelei, a toa male whaauta uta uma. Ina ia masino i ate o tou mea winga ese. Ona avea i leo o tou ma e whamaoni, male le tau leanga ina pe ao i le aso o keriso. Ia tutumu o tou i fua o le ami o tonu ma ia Yesu keriso. Ina ia vi ia ai ma whane ne e ina ai le atua. Ua o mauti noa le nei lava mea. O ia na amataina le ngaluenga le lei tutonu ia te autou. E wha ato o toina i lava ia e o atu lama i le aso o Yesu keriso. O le manatu autu o le nei Yesu sa o le ngaluenga wha awa wina. Ia mana pea ma ia afionga le atua. Whaamala malama le nganga mo i tātou uma. Tu mau ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amene. Se lau iwa sifuru ma le lima le vi inga o le atua. O le a tātou toi pepese ma vivi ia. Amu ia tangata uma ua langona i lātou. I le tala i le ola ua au maia e Yesu. Se lau iwa sifuru ma le lima le vi inga o le atua o le a tātou toi pepese ma vivi ia.
vitai telele atua i le Onosa'i ma le whaula'i o te mau ainga ma lau whaasoa i so se ala mo o tangata. O le tupe ma le te mau ainga o le tauwi o alatou whiau mga ruenga. Ua mātou wa mai LENEI vaenga ma ofo i lau fio te mai. Talia mai a mātou FOA'i. So se ngā luenga lelei ua whaia. O le alofa ua whaatino ina i lau fio mo o tangata Paia. Ma tangata e mo mia le fisosoan. O a mātou tau langa uma ieta mai talia mai ma wha Paia ina. Whaamanuia le anga lelei o LONA ma o tangata. Ia whaonga ina ma le te tau nei FOA'i uma. Ia la e ate e aile ngā luenga e manuia ai tangata. Ia vi ia lama lo suafa e whaavavau. Ala la mātou te talo ono e sūleli whaola. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā. Le atua le alo o le atua le ngā Paia. Amene. Filipi lona matau mua le whai upo ono. O te fia whaangaina e whai mamatua o le launga. Ua o mauti noa le nei lava mea. O le atua na amataina ngā luenga lelei tutonu i ate outou. E wha ato o toina i lama ia e o atu lama i le aso Iesu Keriso. Ua o mauti noa le nei me. O le atua lava na amataina ngā luenga lelei tutonu i ate outou. E wha ato o toina i lama ia. E o atu lama i le aso Iesu Keriso. O le manatu autu a whaasina mo le nei Iesu sa ma le nei whaitau ngā tusi. Ia whaauau ngā luenga lelei. O le manatu autu mo le nei vai aso. O mana onga o Paulo. Mana onga o Paulo. Mo lana e kalesia mo ona tangata whātua. Ia whaauau ngā luenga lelei. Ese o tātou tofi ma o tātou valawina. Ese o tātou whiau. Ese o tātou nafa ua whaatinoina. Ese o tātou mea lofa ua tufaina mai. Ese a upenga o tau whinga ua whaasoa mai e le atua. E whaatino ailo tau soifua ngā lulue. Malo tātou wola au auna i so se whiau. O le alo valawina, o le alo nafa. O le alo tiute, o le alo whaiva. E tasi le mea TAUA. E pei o le whiau le nei aso. Ia ma whai o na whaau wina ngā whiau. Aua ne i ave o tātou tiute o na tūlea. Aua le whai o na tātou no nofo lea. Ta oto momoe. Ai le whaau wina. Tau whinga le atua. I lau soifua polo tātou o. A tu malole sa o le ainga e. Filita nganga le ainga. Sa ili se sui, sa ili se tasi. O le fesili aisa, le anga e te tau na whaauau le tau singa o le ainga. E te tau na whaauau le maa popo o le ainga. E te tau na whaauau le ose o singa o le ainga. Le ainga i le nuu, le ainga i le tu malo, o le ainga i le malo ma le ATUNU'U. O le ainga i le atua malana tala le le. Asi i tia le pule aonga, te tau na iei te sui, o le fesili aisa, le anga e te tau na whaauau. Nafa, matiute, ma le whaiva. O le awina o whanau o le ATUNU'U. O le ale langi le whaiwhau, pesi tia po le alava. Sa ilis o na sui. O le fesili aisa, e whaauau le ngā luenga le atua. I le AFIOAGA, i le AULOTU, ma so se mela. O le awa TAUA mai le tele o panga o loo. Tau vānei. Sa ilinga o se kovana, pe au le luasfulu. Manaia. Manaia le tō tele o ilantou, wala ngona le whiau lea ma le TAUA. A o le mea o te, manato te tau na whatau. Talosia e ala ona, na nau tangata ia e fia whai makovana. Ona o le manu lau tile e whaau au ngā luenga le lei mo le ATUNU'U. Ai a whai e ala ona fia tau vai fia kovana, ona o le fia maua lunga. Ona o le fia whaeaina, ma le whaeaia i tangata. Ia i longa ose, mafuanga TAUA lea leo na fia tau vai fia whai makovana, ma lu tena kovana. O lo tātou wala a wina lea mai le atua. Ia tau mawhai e whaauau ngā luenga le lei. Ua wala wina iai oe le matai. Ua tō fia ia. Tātou te puno nou ma au nai. Tātou whai tau li tu se o Filipi. Lua le lei vai aso leo le a.
solo na fai tau tusi lea. E kalesia I Filipi ole. E kalesia na whawaina e Paulo na malanga wha misionale na lua. Lea na te SSI male tamau, panapa. Ina wa umale fono tele Yerusalema. Lea olo wha matala le metau po isfuma limo le tusi o ngalwe. Manatulea Paulo e ose itoe asia. Kalesia I kaletia na wha tutu le malanga mua mua. Pe TAUA FESESA u manau panapa e ave yoane mareko lo na tei. E le iloto iai Paulo wana VAIVAI li tamale le malanga mua mua. Lea lana mafuauna ese Paulo panapa o panapa mareko. O le vaa malu e wha pe tai wo Paulo masila po silwano. Le wala sa vali nga ilunga I Suria. Ia manga ia tu se ia sia kalesia oi kaleti. Wo atu ilusa ona, ma wala le tamo Timoteo. Ua perito meina ma uliliwi na feme Cristiano na ole le malanga to tolu. O I Musia. Mai o inana I lo le falinga o le tangata o I Makedonia o lo fa pe mai sawia I Makedonia ne. Ma fesoso ani mai ia te I mato. Inana fa popo ale tamale o Luka. Luka le na tusia le evangelia lo tolu. En tusia le tusio ngaluenga. To fa I lo le o la umalanga. Filipi o se ai TAUA. I to tono le tu malo Makedonia. Sa whaingo ina ia Filipi, o le ingoa lea o le tamao a le SILISILI o Filipo. Leana, whaingo ai lea. A o se nuu sa matuai, longa lo ne TAUA o se kolone o le malo Roma, ia o ne taimi. Na whaatu ina e, Paulo le nuu lea, ma le kalesia kelsiano. E whapea le tala whamauma wina o le uluai, e AULOTU kelsiano lea. Whaatu wina I lau ele, ma lau whanua o Europa anto. Sa no fo ile fino litia mai le no o tuatira o le fai e pauli o le ulu ai Cristiano le na tatalaina ele tuolo na loto e fa longo ya Paulo mala onga o le tala le o le ulu ai Cristiano le Europa anto kale sele pele tele ya Paulo malo na loto ina ua fa longo le kale sele o lo fai pui Paulo ona lata usa saule o le mealo fatupe matuli male tamalengo ya e paferoti le TAU. Wa lanto MOMOLI ma faso atu lo lanto lo fa ili tangata o le atua o la lanto wa ma le paanga o lo ia ile fale pui la la le tamala ile fale pui na ilo e Paulo tala umo le ngalwe o me o lo le lei o me mana o mia ona so ne na ma fo ona tusi le ya Filipi o le tusi o lo afi ai la ngona fatama ma o lo se safa onti ai le ato pona le tangata o matua le tala le sei fa so atu lona I lo Yesu Keriso lona alo fatu no male tala lele tangata o Filipi fa ia tusi e tau tusi male fale pui le au fia tusi a F.E.S Filipi Kolose male tusi ia Filemon ale tusi le ia Filipi olo a matalen fa tawina o le fa fitai Paulo le kalis fa fitai lo to wanga le tua e ona le tala lele fa fitai lo to tatala ma lo to wala lofa ele ngata o tangata ese a o le tua e o le ngalua o lo fa vita ia Paulo ia ona o le fatu o tua ua I lo le AULOTU o lo lato o fatu o tua o lo lato o lofa o lo lato o fa maoni ma le Onosa'i ia mai se o le tele o mea lofa o le nganga ma le tala lelei ua TAUA e le tama o e paferoti le alafa mai Paulo le fau pue ono wa ve mata to matua o le mea ua o mautino o ngaluenga le lei o lo o tau fai, ma o tau fati. Na wha ma ite e le atua. Na a mata e le atua, o le atua fo. Na te wha ato o toina, ia ngaluenga le lei. O lo o tau puno no wai. Mo tangata o le atua, mo le kalesia. Ai maise mo le atua ma le tala le lei. O le mana onga wha abitoa o le apostolo. Ia ma fai e le kalesia. Wha tasi mai tato uma o tau o kerisiano. Ona tātou tau ave pēa ma wha au au ngā ruenga lele. Mai Paulo ia Filipi, wa o tau o mai le mea lofa. Wa o mai e pēa wharoti o lau tau oso ma le ngā ruenga. Wa lava matutoi le nā lofa. E tau mai ai ma au iloma mautinoa. Wa o tau nofo saune e wha au au ngā ruenga keriso. Wa o tau nofo saune e tau ave ma wha au au le tala lelei ma MOMOLI pēa lava. Le moli mau o le alofa tūnoa o le atua I tangata. Se tala fia le ale apostolo mo le kalesia I Filipi. Ai o se fe au TAUA mo I tātou fo le nu o le atua. Ma I tātou o le atunu.
A o wha tau mua ava lo tātou sa folau le tau amata o le nei tau sa. Ua wha manatu mai le whiau o le tala le lei o le alo whaiva. O le alo tiutia, o le alo walawina, o le alo tau whinga. E mana o mia o na wha awau. E mana o mia o na tau ave, maua le lotu tele, maua le malosi, maua le Onosa'i le wha maoni. Wha awau ngā luenga le lei. Wha awau ngā luenga le lei mo whanau, mo ainga, mo le atunu'u ma o na tangata. E whape fo i mo Yesu Keriso e au li tala le lei ma le vala uina. Lau manuia, saunoanga te mao le atunu. Tele le fualau whasaina. Tele le aisa, tele le maruana. Tele ami o whaso toma o le pule le uma. Whanau teine ma whanau iti. Sa moa ma lau whafufonga i le nei e fiafi. Te manatu ele o le finagalo le tala le lei e whaawau ia ami o mata ngā mo tātou. O ami o mata ngā ma le inosia e whaaluma luma i le atua ma le tala le lei. E le te tauna whaawau. Te tauna tuu, te tauna vavau, te te atu. Aua tātou te naunau le whaaua wina. O ia winga le te tau, ma ia whainga matanga. O lo sa tia ai, whaalei longa. Le mao popo, le nofo le lei, au le manuia o tangata o le kalesia ma le atunu. O ina ua, ma liui o sua ona tula i mai leo le whaale tonu i le nu o le atu. Wa le to F.E.S e taitai e whaawau, ona taitai le nu o le atua Israel. Wa uma ona, soala upule le malo. Wa uma ona, vai whanua i kanana. Tui na atu o le itu a inga malona tofi. Wa ngā ina, nofo le leitanga tau. Ai whamari tala ua oti o su. Wa ngā ina, whiotia tuai matoi ina sāba ai ai o sua mana ngā luenga. Sao lātou lole atua ma mea le leina whaia mo Israel. Mai ina ua whioti toi ina ia. Ia ua tau nule upo le tunu ua tu ia antama le nuu ma le ainga. Ua le tau F.E.S eisi e taita ina le nuu. Mai ona whaasanga leo le tūpulanga ula vavale ua tūlai mai. Ua whaasanga e TAPUA'I a paalama a saiu. Pa mai ua lātou la fuai le atua. Ua le mawhai ona whaaua wina. Le taita ina o le nuu iala o le atua. Ma le finagalo o le atua. E manuia hailo na nuu filifili. Mai le tala le tusi tala o whaamasini. So se mea na whaasanga iai le tūpulanga ula vavale lea. So se mea na lātou tango iai sa iai le ao le atua. Ina ia leanga ai i lātou. A o ina ui mai nuu e vete mea. Wa le ai ma se whaamoe mo Israel. FINAGALO ai sa. Leanga ua tu le maa e le au. O le taimi tātou teo ese ai ma le atua. Ma le taita ina le atua ia tātou. Te mina tātou te le mwhana whaawau tātou wala uina ma tofi. A o le whiau le e whaamanatu mo e Samoa. E whaamanatu mo au, e whaamanatu mo tātou uma. O le taimi tātou te momotu ese ai ma le atua. Le se whaamoe moe le se winga o lu tātou. Taimi le nā tātou te le mwhaiona whaawau o tātou tiu te manafa. O ngā luenga le le e whai tātou wha. Taimi le eise atua, o le eise mawhau, o le eise tau whase whau tau tang. Ina ia mwhaiona tau ame. O tātou wala wina ma o tātou tō whinga mai letu. A o le whiau lea. O le tala le lei mo oe Samoa. I lau whaafonga tāpua i mai le nei e fiafi. A o whaatau mua amalo tātou sāfolau. Ma tātou wanga i atu o ngā sami loloto. O ngā sami soa, o ngā sami alonga tāo le tātou whai ngā malanga. Ua whaamanatu mai le whiau o le tala le lei e tātou wholau ma le whaai tete. Ia tātou wholau ma le wha tele ngesi. Au ae leo toi whaingo fiaso leo lang. Tele le mau suinga wanga i mai. Ma natu le tō tele o suinga leanga. Le e leo suinga umai leanga. Sa moa aua tātou te apo le mai alalo. O a suinga e le lei whau ave. Tau ave ma whaua. O a mea le lei mo tūpulanga ma whanau ma tātou. Aua tātou te apole nā. Tātou tau ama i le atua, malona finagalo ma le tala le lei. O le nae manuia ai i tātou Samoa. Aua tātou te ola te va i le atua malona finagalo. Ai e whaalongo ma usitai. I le taita ina le nganga o le atua. O le nae manuia ai i tātou Samoa. E tamai tia tōtou le masene aona. Tala noa. Ia mai vivi ia le tamai titi alon tama.
Mai leo le tala le siri, te lo alu tama o ka sao. Mai le sto lu, fa na lo sao lu tama. Mai le tala le ri mo lo tama tanga velo le tau, o bitu na velo ato la to te pu el tau. O ka so le sao lu tama. O so mai le li lon lua mai a. Sao velo tama. A tongi lo tama mana tongi ato o te tamo to sa po mai na ma. O ka sao lu tama. Ai no fo le li lon to, le lo pola lan tala fa. Mai lo Malaysia uri, ai lo tama. Mai tala la ji sao lo tama. Fa fa lana lo sao lo tama. E uso lo tama fa ngalo ngal fula mana mau tal tas. E uso ngalo ngal se fula mana mau tal tas na le tolu itu la fa ngalo ngal tu se le valu itu la. Sa mo o ye ni so fa pele fa tino ino fa mo tiute. Mai tala le awal fa awa na me valea. Awal fa awa wina le ayafu. Le anga le afu le me ona. Vala awa le tala le lei. Fa awa me le lei. Fa awa ngalu le lei. To fia ma vala wina ya itato le tu. Fo I mai le tua. Le poto, le atamai, le mafau fau. O au penga o tofinga. Fa moe na ia. Tato fa awa le na. Le atunu pele. Wa le faingo fie. Le tulanga wa yailu tato ngalu. Ai mai so le atunu le to ya ngai se faingo fie o fainga ta. Ai mo mio na matau ile tu lo finagalo. Tato ngalu lue male lotu ti tele male Onosa'i fa mo le mana o le tu. Tato te mo ile malosi. Fa wa tato faiva mo tato tiuti. O uso fai lotu. Malo le ngalu lue. Fa vitai le finau. Fa vitai le fita. Fa vitai le puno no ile tua malana tale lele. Pa wale ne o la tua la. Ele o le tele o lotu. Ele o le tele o talitonunga matala inga. Mani a kale sia ATUNU'U lo aile manuia. Mana tua ele mata fele. Le tua o le au kerisiano fa tua. Ma le tua o le kale sia kerisiano. Ele telefoni folinga SS o Yesu keriso. O le au fa tua ma le kale sia kerisiano. O le talitonunga fa mai o le kale sia kerisiano. Ese le meta o le kale sia kerisiano. Ese le meta o le lotu mo le talitonunga le kerisiano. Ese me na. O le talitonunga o le kale sia kerisiano le lalolangi awa. O le atua na liutino tangata. O le atua tolu tasi. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngangasa. Na liutino tangata afio mai le lalolangi maliu, tanumia, to etua afio le langi. A wina mai le ngang Paia. Fatasi matato. A yese tala inga. A yese talitonunga. A yese kale sia se fai fau fata itai. Na tele ina le maule. Ta una tula umela na fai. Tatou fa awao na wao le ATUNU'U ile tala le moni a keriso. Ma le atua ya fua le ola. A wale fa ta longa vai. La tatou fe au ma le moli mau le tala le. La o fionga ile. Ko vana sili. Lutena ko vana. Senate le MAOTA o tamau le ATUNU'U. MAOTA o sui. Le fono fai tu la fono. E fie fa o popo ase la ngona. I le maule ana. TAUA le fai fai au mertisi le asau mawai. Ma tau ti tatalo atu. Pe ma fai ona fa au na o tua le fali TV. PU'E na mai fai ngā lotu. O inei e tapu vai tasi ai. Masa ili ai manuia o le ATUNU'U ma ona tangata. O le talitonunga. Fai ngā lotu i le TV. E LENA o le fai fai au masa au fai pese. O le fai ngā lotu o le au lotu, o le fai fai au, o le au fai pese, o le au mātutua, tupu langa la vawa e oa i le whana. O le atoa li o le nā o le au lotu. A o le fai le TV. O na vali yano leo na yo mātua ta mamtina mātutu. I la tau e matua ia le tu. O lo tu li vai ma te talo i le atua. Ia manuia le ngā luenga le atua le nu. Ia manuia le ngā luenga le fai fai au malona tolo. O la mātou wha aolo o lo ma au lea. Ma la mātou tu alalo i la ufionga le ko wana male malo. Ai maise o le pule o le fali TV. Pa wala le meu te tau atu. Le atali i le emal company lea wala tau po ina le whainga lotu le nei. E una maua uma le vaanga lea. Whainga lotu o le atunu. Ia pa wala le mea le fali TV o le fasa lau mena o tele tinga ina pui. A o le tatalo lea. Ma le au ngani lea ma le tu alalo.
alofangia. Tasi ale tula. Mo le fa mo chau. Yesu Keriso le tatou li fao. Whainga tāi o lana ngaluenga. Ili se ngaluenga whainga o fi. Tele lui tau, tele fao sosonga. Tele mea sa, whaima whaalawe lawe, whaafatia tama. E leia vena mau me umai, ave esa ilo na finagalo ma le TAULA o lana silisili. Whaaua wina o le ngaluenga na fio mai. Le ngaluenga o le whaalotanga ele whainga o fi. Le anga ele pa umai se niulo tātou whaolaina, Samo. O le ngaluenga sa tauasa. O le ngaluenga sa whaia ele afu toto. O le ngaluenga sa matua hofo mai ai. Ke diso ia lama. Mo oe mo a uma tātou uma ina ia tātou. Le ATUNU'U malau whaafongafonga. O le whaamanatu leo o le tala lele. Tautuana o whaiva. Tautuana o le tātou walawin. Le alo tofi. Ko vana. Whaipule. Whaiwhiau. Whaiaonga. Matai. Tai pese, le alava. Tau tuana ia tātou mawhai ona tau awepea. Ma wha wau ngā ruenga lele. Mo le atia au whanau. Mo le atia au ai. Mo le manuia o nuu mai tūmalo. Mo le manuia o le ATUNU'U ma ona tangata. O le manuia o le kalesia ma le ngā ruenga pa ia le atu. A mai le tātou matua o le nei taia. Wawa o mautino le nei lava mea. O ia na amataina le ngaluenga le leitu tonu ia te outou. E wha ato o toi na lama ia. E o atu i le aso o Yesu Keriso. Ia wha wau ngaluenga le lei. Wha manuia le atua i le naupu. Wha mana ina ma wha paia ina. Ia tu maupea ia te ia le vi inga e wha vavau lava. Amene. O le atata outou i pese ma vivi i le atua. O le pese o saunia le au fai pese. Vi inga o le atua, o le pese o saunia e le au fai pese.
whamanuia. O atu ia o tau ma le manuia ma le file mu o le atua le tama. A o le manuia ma le file mu o le alofa tunoa o le alofa muti vale ma le atua le tama. I le mai Yesu Keriso o lona alo e tō tasi o le mawhutanga e whaavavau ma la wafio ngā Paia. Ia i le ilunga o le ATUNU'U, ilunga i tātou uma ma tātou whanau. Nei maso uma e whaavavau lava. Amen.